Eğlenceli kardeşler, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uçak kazalarına bakacağız. Birinci videomuz arkadaşlar bu. Güzel bir video aslında arkadaşlar. Uçak kazaları. Bunlar Türkiye'de de gerçekleşmiş olanlar var arkadaşlar. Ama çoğu başka ülkelerde. Karlı bir havada ormanın önünde uçak arkadaşlar. Çok oldu ama herhalde o. Bir Eylül 1983, ölü sayısı 269. Oha. Bayağı bir kişi ölmüş arkadaşlar. Dokuz. Görünmüyor arkadaşlar. Neden kalkıp görünmüyor arkadaşlar. Ölü sayısı 273. Çok plaja düşmüş arkadaşlar. Başka olmuş arkadaşlar burada. Uçak. Hayır mı? Uçak mı? Uçak. Oha. 295 kişi olmuş arkadaşlar. F-16 mı? Ne lan? Ha, savaş uçağıymış. F-16 sandım arkadaşlar. Ölü sayısı 301 mi? Oha. Çüş. Uçak parçalanmış. Çin'de oldu herhalde arkadaşlar. İran yazına bakmayın arkadaşlar siz. Ölü sayısı 23 101. Affedersiniz arkadaşlar. Of, uçağın arasıyla kafası kanatları hep kopmuş arkadaşlar. Yani uçak diye bir şey olmamış yani. Ölü sayısı 346. Oha. Çüş. Türkiye'de olmuş arkadaşlar bu. Yani arkadaşlar onu görmedim de ama en üsttekini ama Türk yolcu uçağı mı ne diyordu? Unuttum. Oha, uçak iniş yaparken başka bir uçağa çarpıyor. Havada kaza olmuş arkadaşlar. Ölü sayısı 46 mıydı? Galiba 46 idi arkadaşlar.
Şimdi 300 uçuş yani. Bayağı var arkadaşlar öyle. Her uçağa göre oluyor galiba arkadaşlar. 2. Oha. Oha, bunda kaç tane öyle vardır acaba? Bunun sayısı 520 mi? Oha. Çüş. 1985 daha Allah'ım ya Rabbim. İşte çocuk ne de vardır ya. Tövbe estağfurullah. Oha, bu alev almıyor. Bu uçağı arkadaşlar, bu uçağı alev alırken çekmişler herhalde. Bu videonun da bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. Unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar 10.000 like istiyorum arkadaşlar. Her videoda 10.000 like veya 20.000 like. Şimdi isterseniz 10.000, isterseniz 20.000 like atın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi akşamlar.